Governu sei reabilita kazerna Tasi Tolu, hodi halo terminál ba transporte públiku, inklui bis ba Badook. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Manetelu hateten, governu iha ona planu atu reabilita kazerna F-FDTL nian iha Tasi Tolu, hodi halo terminál ba transporte públiku sira, inklui bis ba Badook. Governante ne'e haktuir daudaun ne'e bis ba Badook para de'it iha edifísiu Ministériu Transporte no Komunikasaun, tanba terminál seidauk iha. Badook para de'it iha ministériu. Dala ruma sira hatún pasajeiru iha TP, i depois sira bá para iha ministériu. Ne'ebé prosesu ne'e la'o hela. Agora, ita hanoin katak parte oeste Dili ne'e, uluk tempu ne'e terminál ida iha Tasi Tolu. Mas daudaun ne'e, iha ne'ebá hanesan kazerna ita-nia forsa ne'e iha ne'ebá. I ha'u ko'alia ho Ministru Defeza, katak iha tempu badak, forsa sira sei muda, tanba sira-nia kazerna foun preparadu tiha ona. Por isu, kuandu sira muda sai ona, ita-nia forsa sira muda sai ne'ebá, ita bele reabilita daudaun terminál ne'ebá para atu fasilita transporte sira, inklui hanesan bis ba Badook sira bele hatún pasajeiru i sira mós bele para iha ne'ebá. Tanba agora ita iha bis rua. Se ita ko'alia karik temi ba Badook, ita iha bis rua, iha ai-han tiha ona, hela ida de'it. Se ita hanoin atu halo terminál ruma, fatin para bá de'it ba Badook mós, ida-ne'e hanesan. Di'ak liu ita halo planu integradu, para i depois iha terminál ida ne'ebé saida hodi ba Badook mós bele iha ne'ebá, kareta sira seluk mós bele iha ne'ebá. Operasaun dahuluk bis ba Badook Express lansa husi Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, no eis-Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva, iha loron 30 fulan Marsu tinan 2023, ne'ebé to'o oras ne'e, Timor-Leste seidauk iha estasionamentu própriu atu bis ba Badook Express ho bis Damri bele halo estasionamentu. Jacinto Fuca, Benvinda Ximenes, GMN.